Aprangsi Karbi Defense Officer mati nili YouTube channel rahin pen nangli tumpan ningkang sa mati kachoro akardom nang pajir iglo. Pini nili labangso video long thanpon igji labangke Assam Rifle aputhak. Assam Rifle long kache palong dun logji aphan kupisi ke claim nangji ma kupi pia document si ke nangji lapente kupi event lo kipi dun nangji mate la kupi pia subject lo ke Charlie nangji lapente ajon kidding chess labangso aputhak sinili labangso video long nangli tumpan thanpa chini ponikpo tangte Assam Rifle long kache palong dun logji aphan ke chengsi kupi lo ke nangji prutangte labangke arta lapente education most important lo arta labangke 18 to 23 years lapente ST tumapana bangke 5 years relaxation dolo tangte 18 to 28 years laso angbong nangli Assam Rifle long jok dun long lo mati interview pidun iglong lo lapente education abangke 10 pass bangke compulsory lo ladakh bangke azad percentage sitame avelo Indian Army along mate territorial army along abangke nangli 10 pass abangke compulsory lo bon sitame asitina subject sitame percentage abangke nangkok bon sitame Assam Rifle along abangke azad percentage ta nangni lo only la 10 pass nangpo la anvedlo tangte next documents abang langdam sinang 10 pass documents abangke kinang sorlo lapente Aadhaar card PAN card lapente domicile PRC domicile le 2 sitame choklo lapente PRC le 2 sitame choklo lapente next abangke central caste lapente age proof afan bangke nangli 10 pass admit card nangpo lapente la elitu ST SC tu afan bangke relaxation do lasi relaxation certificate abangta kinang sorlo lapente spouse certificate NCC certificate la sonia bangke compulsory abangke kali bon sitame nangli long do prutangte mi muchorlo nangli extra marks sitame longpo tangte selection process abang langdang sinang selection process labang ekechengsi lo computer based test computer exam dopo lapente next abang ki PST PET lapente next abang ki medical lapente documents verification tangte computer based test mate la computer exam along kipi dunje phan kupi pia subject lo ke Charlie nangji protangte total 4 subject do la 4 subject angbang pen number 1 subject lo general intelligence and reasoning la pente second abang ke general knowledge and general awareness la pente third abang ke elementary mathematics la pente fourth subject abang ke Hindi English la Hindi la pente English la sonni pen abang nangli Hindi abang le chongwasita choklo la pente English subject le chongwasita me choklo bon sitame la Hindi English la sonni pen isona bangke compulsory lo tangte PST PET langdam sinang PST long abangke height chest la hai hu sinang lit panang lang ikpo height la bangke male candidate 170 cm la pente female atuma phamangke 157 cm la pente north east candidate matela elitu ST tuma phana bangke 157 cm male candidate la pente female candidate atuma phana bangke 147 cm donangpo la pente chest abangke only for male candidate la general candidate tuma phana bangke 80 cm plus 5 cm donangpo la pente north eastern candidate tuma phana bangke 77 cm plus kipangkang penabang 5 cm donangpo la pente PET physical efficiency test for male candidate mate daga bangke running abangke 5 km 24 minute 5 km 24 minute angbong pen nangli kikada bangke patang ignang pola daga bangke ajat amak sta velo nangli just qualify nang pola anvelo la pente female candidate tuma phan bangke 1.6 km la so angbong ke 8 minute 30 second angbong pen patang ignang po just qualify chodpo ladak bangke ajat amak sitame avelo tangte next abangke medical along abangke nangli phan
angton lo nang ke lang po la daga bang ke ajana marks ta velo only la qualify nang po mate pass nang po la pente next abang ke document verification documents verification la bang ke nili nang thani elo ku ppia documents si kenang jima tangte final merit list along abang ke computer exam along nang li ko on marks si kilong ma la suang bong pensi nangli phan la final merit list along abang ke amen paklang pon ipo tangte nili nang than pon ipo la general intelligence and reasoning la so subject along abang ke tuter 40 marks dolo la pente general knowledge and awareness la so subject long se tame 40 marks dolo la pente elementary mathematics la so subject long sitame 40 marks dolo la pente hindi english la so subject long abang sitame 40 marks dolo langdam lo protangte tuter la subject pli angbong along tuter 160 marks dolo la so angbong pensinang li kon si kelong ma la so angbong pensinang li fan final merit list along abang ke amen paklang pon ipo tangte don marli tum nili nangli tum aphan la asam rifle along ke claim dun ji aphan mate kache palong dun log ji aphan copy pia document si kenangjima copy pia subject si ke charli nangjima kon kilometer si ke kat nangjima kon si azon kiding nangjima nili nangli tum phan ang ton than pachini pon igetlo la bangso video lo la si nangli tum aphan nili chuning ri lo nangli tum jong sila nili channel along akimilang polutang te nangli tum subscribe dam igvek tha lapente next copy video si nangli tum phan ke man pi nangjima nangli tum la comment box along than pachini ignore tangte kado kawe phanta domi thakme kardom karbiang lo